drop point ke Real Madrid ha ke La Liga but sedang ki imbiang ke Man City te kublish bun ni pi ki parlo ngapdang so pai pi shakana ke channel balada pi de ibdang thamai sngob ha ban subscribe ke Real Madrid kala drop point hadu shipeu point ha ka shibenai lengba ke jing sharem da arteli ki jing lekai arteli ke jing draw but tanggawe ke jing job but ha ke jing lekai La Liga apa deng ke Real Madrid Persia ya ke Real Betis kala ya lekai bha ha kane ke jing lekai ha ka ba kala laban pelim ya ke Real Madrid da arluwe gol but ya kita ki gol la tep dau Johnny Cardoso but Isco lengba ke penalti kat ba ya ke Real Madrid la tep dau Brahim Diaz but nakaliang jong GOAT Antony ro ulai lekai bha ha kane ke jing lekai but pan map Isco na ke Real Madrid but kumjuro na kifan na marbola silbret iya ke gol jong u Persia iya ke klub barim jong u kat bak Atletico Madrid kala bat ha ke kerdan ke Banengkong jong ke La Liga lengba ke jingjob iya ke jing lekai Persia iya ke Atletik da wele not goal but iya ke te ke gol la tep dau Julian Alvarez ha ke menit ke ban riu but sedang ki imbiang ke Man City lengba ke jingjob ha ke fakop da lai lewe gol Persia iya ke Plymouth but syak selik biong Neymar ha ke squad jong ke Brazil ha ke jing lekai World Cup qualify Persia iya ke Colombia but iya ke Argentina kat ba ke Barcelona kan sai kun Persia iya ke Real Sociedad menta kami ha ke por prasopusan PM but lada ke job kala ban bat iya ke Tawan jong ke table but nakaliang jong ke Al Nassr kan sai kun Persia iya ke Estegal ha ke round 16 jong ke Champion League ha ke por khandai steng menmit la syai ke sni kat ba ke Inter Miami kan sai kun Persia iya ke Houston ha ke por San steng step kublei shibun